ini aku mau buka NOL. Ini NOL-nya ada berapa ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 LOL. Nah, kita langsung buka aja. Jangan like, comment, and subscribe. Nah, hari ini kita berikut dulu. Ini dia sudah tajam, guys. Nah, sekarang aku mau membuka yang dari pertama kecil dulu, yang ini paling kecil. Wow, aku dapat player. Oke, sampelnya begini aja. Aku dapat yang pertama, dapat apa ini? Dapat jangan gak jelas. Aku mau yang ini. Lucu. Aku dapet apa ini, kayak sabun gitu aja. Ini ada, ini tempat sabun deh kayaknya. Ini bisa dari tisu sama sabun gitu. Ini bisa dipakai. Ini sabunnya, dapat tisu atau sabun. Ini tempat sabun sama tisu. Maaf ya, ada lagi. Apa? Nah, lalu kita buka yang kecil. Ini yang ini ada ya. Ini belum disuka, guys. Aku dapat apa hijau-hijau ini? Wow, aku dapat sabun sama sampo. Hijau sama sabun sama sampo. Sabun sama sampo kan oke jatuh ya. Nah, kita lalu ke muka yang ini. Ya. Ini aku dapat parfum. Di parfumnya ada yang ungu, ada yang kuning. Ya tuh, ungu sama kuning. Ayo kita simpen. Nah, kita maaf. Aja, kamu jangan maksain diri. Ini enggak yang gede, aku enggak yang ini. Enggak deh, ini aja.
Aku izin aku kamu buat nginep di sini. Ini nggak pakai ganti. Baru set. Iya, nggak apa-apa. Aku dapat apa? Ini jam 1 sih. Udah 3. Aku dapat kaca 2. Yang satunya warna merah, yang satunya warna biru. Oke. Simpan, aku mau yang ini soalnya penasaran. Aku nggak cari ini dia coba. Super buat ini sudah bukaan guys. Bisa aku dapat apa? Guys, aku dapat minyak wangi rambut. Ini dia ada yang warna kuning sama oranye. Nih. Kamu jangan pernah coba-coba karena aku nggak mau istri aku nanti disapa. Nah, kita mau yang ini dia aja. Ini kayak ada krem gitu. Tadi kamu mau membuat dengan sekali kan? Tapi ujungnya suami aku tidak tergoda dan keraguan kamu. Jadi aku minta tolong sama kamu dan juga kamu rumah tangga telah diatur. Lucu banget. Coba dia lucu. Ini ini bajunya warna rok warna merah. Spiderman. Lalu kita buka uang 1. Oh, apa ini? Dapat LOL buta. Ini kayaknya adiknya deh. Aku dapat baju jaket. Ini jaket. Akibat benturan yang sangat keras di kepala istri bapak mengalami koma. Tapi bapak masih khawatir. Kami akan pantau terus perkembangan. Saya tinggal dulu. Terima kasih.